दा pohorno to ke bofano sinia koroi bini je samung kaham tangai tongmani tei bo lukurokno chubawi tongmani obono nugui bono tiprasa tei tiprasa ni bade bo kubuni bo sungni borok rok bo bono nugui belai kheno appreciate khlaio tei bono belai kheno hamjago lukurok abo haike no da pohorni logi da bishal bono bo khorok chapano sinia koroi da pohorno sinimasukno da bishal no bo siniwo tei bo da bishal bo haino da pohor haike no boino chubao tei sori hamia rok tongkha hingke borok no thangai naiyo tei koroi machaya manengya wngoi tongkha hingke borok no ration rok tonoroi amo kahaike charaiyo abo hai kwbangma no video nogui mankha hingke da pohor buibai sinijagoi famous wngma tui no da bishal bo sinijak phiaba dongour tv ni owner hingke tamo sakha da pohor no hingke video kaisa kaini nogui siniterkhar po phiaba bo bai kuno noklaya bono kisa sinika tei appreciate bo khlaipo phiaba da bishal hingke sibo sinia sabo saibo manya hingke sabo ke sabo no saiman jotono social media ni through tuino saimano je da bishal bai da pohor borok lukurok ni bagui kaham khlai tongo tei lukurok ni bagui abo amsike machaya manengya rok no thangui chubawi mani tei kwbangma sori hamia rok tongo borok no thangai naimani haini bagui no tiprasa lukurok ni mokolo borok no chung hero haike nogo sudu tiprasa rok ni bagui thui rinai mang rinai tei thuinai borok no simi chung hero hinui manya je chini real life bo chung no chubawi tongnai eba khiba hamia jorao logronai borok no bo chung hero hungnani nango tei haike no chung da pohor tei da bishal no bo chung hero huiroi no tonglaimani phiaba okok no tuiui dongour tv ni owner kisapano chajakliya hingke bo tamo sakha tei dinesh je chini bengaluru tiprasa ni founder bo belai kheno chubakha boino tei bengaluru rok je kuno borok rok kochawi eba khiba kamawi tongkha hingke borok no immediately romoi akoi problem rok solve khairwo abo haikino chung kwbangma video nogui mankha phiaba dongour tv ni je owner tongnai oborok no tui kok sawi tongo tabuk controversy wngoi tongmani social media o nogui mankha hingke tabuk dongour tv ni je owner boni kaisa viral recording kok salaimani obono kisan rok khnawi naidi tei paithago norok comment khlai sadi je dongour tv ni owner obo kahaike social media o nugjagoi kotugui tongphaimani bono hingke norok oborok no tui tam sanal muchung norok bukhani ko comment section o thangoi comment khlai sadi hingke poila norok o video no naigradi bobo hakortogui tongo diner jodi obai khai tongongke bobo hakortogui tongo ang bini bwtwi hanya klangoi video khlai tongke nang hero haida ungui na yawo ari nodorong ni maja bui ari bai hator ampi adara kenali je bo hanya saya diner tani badi ko facebook hanya khai tongo ang hanya saya ko diner no ang diner na hanya saya ko ang bini bwtwi hanya klangoi video khlai tongke nang hero haida ungui na yawo ari nodorong ni maja bui ari bai hator ampi adara kenali je bo hanya saya diner tani badi ko facebook hanya khai tongo ang hanya saya ko diner no ang diner na hanya saya ko diner jodi obai khai tongongke bobo hakortogui tongo tu borok ni kebang kuto mayung ya kumpong presikan je dines de development di profil phane sane boto foundation tamo ang bai borok jangan pegango ang subai ti sayo hyderabad di prasana bo ang ba ka kebang tamo ko basi ka like to taku youtube na channel ya ani ektono box tawo real hero di prasarok je kono hamner mungre khabar kha bas di prasane real hero tongo olah borok ni kila di khabe 20-25 bosor 20-25 no punya painai di real hero abu to sun theme ble abu to amore ki dukunago ale ani sikri phato ngantute dara ni bagi ko borgo ano mahaniya ano sedang kurang kita ka apa kita ka social media
Nai nai de, enggak menai antini nono dori ya to. Ani kok tangi puji ya. Aku hormat kami ya. An bisa apa kami ya. An sini ya bisa apa. An hormat puji baru muka boleh video. Subawa ba, kau tham kai tong ni. An sama soli. Oh kebo, wala irenai. Diperasa no, wala irenai. Am Facebook page lo ngata ang itu. Puji kata an hormat puji ya, hormat yang kau puji aku malay aku Facebook post, malay aku pun aku. Bini sama kau kai tong. Kailan ni kai ang tebo kabang makai beja. Ang orang pun ini kailan ni saja. Ekta mah ani ang sawa, orang ani kau kena dinai kerja bakai kaya. Hamzah ko real hero ani kau kena bagai langmar langnai borok ani bagai real hero. Borok to langmar ke, larai langmar. Hingke paithago kaisa sanani mujongo kok जों तिप्रासा किचिं तिप्रासा मिलिलायै से tonglainani nango tei khoroksa borok samung kaham khlai tongmani tei boino chubawi tongmani obo kahairokno nugui chung appreciate eba kheba borokno kha kaham yapharnani nango tamni hingke borokni nok poribar no nayakarui boini logi o tongoi busukse borok kosto khlai tong borokno hamrenani bagai hingke chung borokno hamari se renani nango amo haike controversy khlaiui tiprasa kiching tiprasa chung kono mania hingke paithago omono sanani muchungo obo kahai controversy no stop khlai tong mangkha hingke no janai o controversy khlaiui viral ongoi Facebook o kisamisa rang ajinai tei YouTube o kisamisa rang ajinai omo simisa obono karoi normi je self respect tongmani obo hingke harioi paibainai je samung khlai tongmani kaham obono khlai tongdi hingke amsungno sanani muchungo।